driver. Galing ano pa yung driver, boy? Thailand. Galing Thailand. Ako galing Vietnam. Ganda. Pumapalo ka na ilang cc to, pre? Baba lang yan. Talo lang naman 40cc. Ah, ang kaliper, no? Nakamakina yan. Nakakalab. Tak lang. At tak. Naka-Brembo caliper lang. Ay, Brembo, kaliper. Naka-Brembo caliper lang. Magkano yung mga caliper niya? Bumba mo, pre, isa. Isang beses, bumba mo lang. Pwede tayo mag-brembo mag-brembo caliper, ano lang, tagawan plus. Mumurahin lang. Bigat, no? Haba na yan.